Uh, President of Iceland, uh, Ministers, dear guests, I would like to thank the Arctic Circle Committee for the opportunity to address you here at this great forum here in Úk. It is indeed impressive to see how much interest and awareness the Arctic Circle is creating with around 350 participants. Events like these are of course very welcomed in the aviation industry as it creates not only business due to the forum but uh, it builds bridges and relationships between between the participants which can be long lasting communication and transportation is the key to all businesses i would like to in my short presentation to go through the development of uh, flight connection between the west nordic countries just to set the scene i will then review an idea that came up in 2002 regarding the development of flights connection to and from greenland and look for relevance in today's environment and finally look to the future framework for aviation in the Arctic and how we can improve that. If we look at uh, historically uh, how the flight connections have developed, uh, we have uh, first uh, confirmation of scheduled flights between Iceland and Greenland from 1957 when flights were offered to the east coast of Greenland. Today, Air Iceland is offering year-round service with up to three flights a day in the high season and an annual number of passengers of around 12,000, which when put in context with the number of inhabitants of East Greenland of around 2,500 is rather high. Not much later, or in the 60s, we have flights offered from Iceland first on a Douglas DC-3 aircraft and later on Boeing 727 to Nassau.

Two to three flights a week uh, to Iceland on an Airbus A319. In 2002, Air Iceland was granted a service grant to serve Nellerit Inat in Skórspísund. Flights were offered twice a week in a triangle with Kulesug until 2012 and since then flights have been offered in cooperation with Norrlandair via Akureyri. 2006 marks another milestone in the history of aviation in Greenland when Air Iceland, as the first operator in this area, decided to take Bombardier Q100 and later Q200 into operation. These 37-seat aircraft, with its unique performance capability, made it possible to offer direct flights on scheduled basis between Reykjavik and Nuuk. And since 2007, flights have been offered on a whole year basis. And today, including our colleagues' schedule, connections between Nuuk and Iceland are up to five flights a week. With the success of operating the Bombardier Uh, aircrafts into Greenland, it was decided to start operation into Ilulissat in 2009 which offers even more challenging environment for flight operation than Nuuk with only 840 meter long runway. Today flights are offered on a seasonal basis with up to 10 flights a week and last but not least uh, we have the newest connection between the countries which is starting this summer with two flights a week between Iceland and Kangalúsvág. Now referring to that uh, idea I was talking about earlier is that in uh, 2002 a report suggested that Greenland's flight system should use Iceland as a hub. And uh, the suggestion was at that time to extend the runways in Nuukk and Ilulissa to 1199 meters. At that time already good connections to both North America and Europe from Iceland was the key uh, issue in, in, uh, in th this suggestion. Það er náttúrulega um 6 flyrðar til 6 stafnir í Náttúrulega og 15 á Európa. Náttúrulega er einhverjum það ekki sésonal og náttúrulega var það um 1.2 milljonar. Þegar við verðum að verða að það er það sem við séum að það er 1919 þá var það flyrðar We have in 2010 uh, up to 27 destinations with connections to 130 connections. And in 2016 we'll have 42 destinations with 410 connections. These slides uh, show only the network of one carrier up 20, of up to 25 who will be offering flights to and from Iceland this summer. Nine of them are on a whole year basis. Direct flights are in total offered to over 60 cities around the world, so if it made sense to use Iceland as a hub for flights to and from Greenland in 2002, at a time when flights offers was only one third of it what it is today, I think it's only logical for the future aviation in this area. I just calculated yesterday, or counted yesterday, that we had 60 international departures from Iceland offered by 12 airlines. Æslandair has further developed its uh, cooperation both sides of the Atlantic so that for a smooth connection for the passengers co-tier agreements have been made with airlines like JetBlue and Alaskan Airways in the US and SIS and Aeroflot in the Europe. Now with the, with the intention of the government, uh, like the minister was mentioning here earlier uh, to extend the runways not only to 1199 meters like the suggestion was in 2002 but up to 2200 meters Is like music to my ears. This intention is bound to make a revolution in aviation in Greenland compared to what we have today. Investments in infrastructure like this is a key issue to further develop any kind of cooperation and businesses between the countries and will indeed increase the quality of living in Greenland. But one of the key framework issues in this respect is not only the infrastructure as such, but also is a bilateral agreement which Iceland has been very active in making and uh, as mentioned in the note from the minister here earlier it's been worked on, on a, uh, re re um, renewing that agreement and broaden it up. As we see the development in Iceland, not uh, only has Iceland been very active on doing bilateral agreements with European and American countries through the years but the focus last year has been on making contracts with the countries further beyond. Lookin to the arctic countries, we can still see that there is a strict approach on this issue in some of the countries. Open skies agreement was reached within Europe in 2002 and later on between Europe and USA. Would it be worth looking at an open skies in the arctic as a target to aim for, meaning that all arctic countries would sign an open skies agreement between themselves? We all know that effective transportation is the key to all businesses and is also a key to raise the quality of living for the inhabitants of the Arctic. What a better frame could we wish for than that any airline in the Arctic countries could offer, without any further permission from the authorities, flights within or between any other country in the Arctic. In my mind, this would be one of the key issues in stimulating growth in the aviation sector in the Arctic. Thank you for your attention.